Aba baareebeka barikukinga n'amaduuka gaaba nigashangwa gatarikushashura sente z'okubayoorera kasasiro bwanyima ya kanso okuhinguza ekiragiro ngu buri omwe ashemereire kweshashurira kasasiro kuza kugiyoora. Kampuni nka Home Clean Uganda Limited, Ecofresh na Tati Waste Solutions zikaheebwa omurimo ogu kwonka abeebembezi bagira ngu abantu babaire ebitigye tibarikwenda kushashura kasasiro yaabo kandi eki Jomo Mugabi Meeya wa Mbarara City South yaakyegyenkyerera eby'obutegyeki. Oburuuru abantu otagamba abantu politics abantu abantu abagambaho politics no bantu mwe entunguka tushemereire kugijwanzya mu politics nitushaba naimwe bakama baitu abahaiguru mutatuteera aha mutwe. Mugabe agira ngu abarikujunaanizibwa ahabw'obuyonjo omuri Mbarara City South tibakozire kihango okureeba ngu abantu ahu barikutuura n'ahu barikukorera bizinesi n'ahayonjo. Abantu baitu aba health inspectors, abantu abakukora eby'obuyonjo n'aba town agent tibakozire gye murimo gwabo. Bagiire omu bintu ebi kureeba ebikwombeka kukwatakwata obusente ebitaine mutwe na bigyere. So nimbahiga muze omu bantu mbegyese ebintu by'obuyonjo muteho oburyo abantu oku barayoore kasasiro. Esente ezi barikutushaba tuzishashure eza buri kwezi zibone kwija babone kwija batuhireho kasasiro egi ahabw'okuba itwe nka City South Division nitumanya omwanya gumwe ogu twatongwize ogwa Kenkombe nigwo turikuteekamu kasasiro. N'okugyezaho kushomesa abantu okusootinga kasasiro, okukwata kasasiro erikujunda okagisaparetingana n'egi etarikujunda. Judas Muhanguzi, Town Clerk wa Mbarara City South yaagira ngu nibaija kukora potoro kandi ngu abo abarashangwe batarikushashura kasasiro nibaija kukwatsibwa omukono gw'ekyoma. Buri omwe weena ayonje omwanya gwe nibwo turikwija kubaasa kwihaho oburofa obu. Twashangamu abantu abatakushashurira kasasiro yaabo nk'oku polisi yaitu ya Mbarara City erikugamba kandi abo abatashashura ninga shi abatwire batarikushashura hati nitwija kubakwatisa omukono muhango ogw'ekiragiro. Bwanyima ya kanso ya Mbarara City okushanga ngu bakaba nibata sente nyingi omu kurundaana kasasiro, omu mwaka gw'enkumi ibiri 20 bakahinguza ekiteiso ngu abantu batandike okweshashurira kasasiro nikwo kanso okuteekaho kampuni ez'okugiyoora. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoleka.